Aquí le presento esta herramienta para ir metiendo ese rodamiento sin darle golpe. Hice un eje completo. Llegué hasta aquí. Ahí le puse una base con la misma que tenía el viejo, que le quité. Aquí tiene el rodamiento abajo que lo puso como base para que hiciera fuerza. Y un tornillo pasante con una arandela. Aquí le pone